Christian rok borok dos khaikha. Birsa Munda buphuru jani bo Christian wngwi Christian kok thang ma kok tekha phung. Abo borok proman tong, bini boyo swijak tong. Ari Hindu wngwi Christian wngkha, Muslim bo Christian wngo, Buddho bo Christian wngo. Bo Christian wngwi phano kaisa Hindu o thangkha bini nijoswo dhormo. Nijoswo dhormo. Kai dongai ma dongai phani amoni simi chini nijoswo dhormo, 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 dhormo hinwi salaimani. Je bororok miya press meet o kok sanai rok. Borok tang target khaiba sudu Christian no. Buddhist no khaima kamle. Oborok wngkha, ang saimanmani mote wngkha mo, sompurno babe mo phwrwngjak. Mo Tiprasa bai Tiprasano walai rinani Manipurni system khaina nai tongo tabuk. Orthat griho juddho, wanjwi kok hino griho juddho. Nogo walai rinani, bulai rinani, toklai rinani, abo hai rok. Are Christmas ki sudu Tripura simi da palon khlai ba? Sudu India simi da ba Christmas? Tamoni bagwi Christmas o bondo ri? Sara prithibi o hayungwi, hayung gwnangwi Muslim country o porjonto se bondo. A dino bai khe borok aro protest rally khainai hinwi borok uansukma kwlai khe bobo. Obo sompurno politics, mo political bias wngjak. Aboni bagwi ang miya jara Christian rokno ST ni hoite bagma rwnai sanai rokno ang obono swngna muchungo. Tini bongni bukhuktwi Jonojati Suraksha Moncho no jodi wng tongkha khai, lakhe lakhe regular Bangladesh, Assam twi tarkata swbaiwi culvert box, culvert twi aswk lokho lokho phatarni borok rok habwi tongo, oro Rohingya rok habwi tongo, wanjwi rok habwi tongo. Bong bai khe tang bong bukhuktwi kok khisma saliya. Oro Aadhaar khaitini manjago, PRC khaitini manjago. Aboni bagwi khe borok kok thaisma saliya bwle. Chini Tiprajwk sikkito rok ba osikkito phano buini bwsarok bai kaijagwi Tiprasani jaga pai tongo. Ekor ki ekor jaga pai tongo. In the name of ST certificate twi nai. Chakri bono hari tongo. Aborokno twi khe borok mokol nukliya, mokol paliya. Chwng jokhon ST rok, ST bwrwi rok jokhon buini bwsa bai kaijak khe ST certificate batil ma khainai borok khe mwnwio. A kok tin borok saimanani sanan dorkar tongmani. Sudu divide, o buini bwsa bai chwngno walai rinani, chwng bai chwngno walai rinani. Oro birat ekta uklok twi chini phikungo degar sunamma surinani sorojontro choli tongo. Boni bagwi chwng ang kha khaio, Tripura hasteo jeswk phano borok chesta khaithung, Rampodo saichung samang samang wngliya, tabuk khe borokni jani bo tuphai uka, bo Jonojati Gaurav Diboso bini je kok, bini je boktita rok, abo kun mature politics de bo. Mane, bo bai baksa no jotono RSS ni training rijak hwnkhe se bo khom khom wngjak kha mo. Nwng jerokom buino Christian rok buka hwno, nwng khe double buka. Jotoni siya khe nwng si. Hinkhe English medium ta khuluk di, nini Goria o English medium ta phwrwng di. Abo to Christian rokni basa se ble norok saman mote. Sai kok, English kok, hwnkhe English medium khe to Christian rok se ble. Tamni nwng aro Goria mission, Goria mission hinwi English sara tai kunu kwrwi ble nini aro. Bad ridi, jotono Bangla ridi, Sanskrit phwrwng di. Ridi nini Devanagari bai swprak di. Ba, Devanagari bai koi ri bai ri khai ridi. Aswk khe Devanagari bai hamjaknai. Tabuk khe saka, sao sao nijoswo script swina kwrwng tong, chini oro joma ri phai di. Ang jokhon montri chamani, dui din ni pore no jotono twi asukha, sabono twi asukha nwng. Tabuk porjonto bo tribal welfare minister 6 mas chaphuru. Tripura hasteni jara swikwrwng, lekha kwrwng, ba jara bhasano twi chorcha khainairokno twi bo achukmani ang le nukya. Bo imango bo jani bo achukha saimanya. Boni bagwi Rampada bo boyos jothesto wngkha. Ei somosto bitorkito rokno sayawi kisa, mane kisa, ani sana khe nwng songjom kisa kha longnani dorkar. Omotwi rok sawi nai dophao, dopha bai dophano walai suklai khe ta kwlang di. Dopha bai dophano ekta sondehojonok khai ta kwlang thang di. Oro je phano jan jan dormo jai phano khai tongthung, aro ta kebeng di. Jesa phano bui English medium khulok tongthu, aro nwng ta kebeng di. Nwng pori riya khe pori riya, sabo sai man ba nwng pori riya hinwi. Nwng chwng norno jotono sai bisi bisi khe porinai, agi Radhacharan bamtwi no. Christian missionary no kisa kheno kuluk, kisa kheno kuluk. Yang khai bwsarokno jotono se swkang rohoro. Jotono se swkang poribo borokno. Saint Paul's bo thangnai di. Kwbangma tongo chwng bokno hiya ble Santikalini pujari, bo Santikalini khoroksa pujari. Bwslano Saint Paul's o pori tongo. Bo kintu ekdom naisik manya tongya. Haiba onek somoi bini kokrok khwnata, kintu aro poriwi no bini chwrai kaham degree naharwi phaikha ble. Bono to aroni wngkha rok, reverend rok, pastor rok saya ble, nwng bo oro Baptist nai thangdi hinwi saya ble. Lekha pora kaham khe thangnai se o kok se sa ble. Shillong o joto pori phaini khe joto de Christian phaibi khe ba. Boni bagwino ang onurod khainai, Bharat Songbidhan no chwng mani o. Kerong bai raida bai chongjak o ha jotoni no odhikar tongo, ebong tabuk porjonto Tripura hasteo tama, sudu Tiprasa ya, Tiprasa hwnjaknai rok bising phano sakur solya Tiprasa rok. Bongni kok bai no chwng romkha Tiprasa hinwi borokno, Munda, Saotal. Bongno phano ang khnaya kho, minority ni alada facility ao bole ontoto o quota o mankha. ST quota se rimang rekho norok minority ni kok sai tongkho. ST quota din bosor por bosor ses wng tongo. Nini peon ni simi chengwi, sweeper ni simi chengwi ST se quota puron wngya. Police hisab khainai di, TSR hisab khainai di, joto department habwi nai di. Quota da puron khaima, chakri da twlangma. ST backlog bwswk khlai tongkha. Aborok khe norok bokhor gam riliya. O ST ni quota ni sanmani hoite chwngno divert khaina hoino babe chini manthai chwng sanyawi abono simi bokhor gami tongchiri hinwi chwngno divert khaina bagwi se o policy. Kajei nokni a kok tei bisi nangya khe kwmai thangano. Nong abo o tula uri twi uri thanai nong a nangmanya kok. Nini kok bai Tiprasa bai Tiprasa kuno dino rok bulai toklai wngla. Aswk jora tei ang kha khaio. Chwng jotono thansa ma tongnai, buini phatarni phaiwi chwngno huskani jerimani, aborokno kha ta kabai di, tamo Hindu, tamo Muslim, tamo Christian, ha? Chwng oro agini simi se juk juk chwng oro khlai phaio. Agi kwbangma gothona wngwi thangkha, kintu tabuk ajak kwrwi khe sikkito wng thangbaikha. O sikkito rok wngkha nwng teisa o khoroksa associate professor, o sikkito hai kok samani aborok ko durbhagyo bwle kwpal hamya kok. Nwng sayawi o Santi Chakmano sakai sakhamun, bo khe ai nani phainai rok. Suja kok, bor khe ai nani phainai rok. Certificate thik moto naikhe kai chini o hani sing ya na. Jodi sai thang kai. Borok bo nono walai nai hinta tabuk. Aro boroni abo anji asukjak bo aro. Boroni urang abo. Sadhinota main swkang se Birsa Munda bo butharjak bwle. Bwle bo to chini oroni ya bwle. Bini kok bai da chwng to hai wngna rwngna nang tongkha ba. Boni bagwi haino hai teisa Tripura hasteni joto lukurokno ang onurodh khaio. Oro chwng bibed naiya, kaklaina naiya. Oro chini 19 dopha jonojati tongo, Tiprasa tongo. Chwng jotono Tiprasano hwnkha, o ST rok chini facility chwng manwi tongo. Othocho chini je chwng manthai je wng tongmani, aro hoito chwng seblajak tongo. Oro minority ni omungni hinwi chwng bai chwng ahai kok banglaiyawi chini je odhikar, chini je manthai, abono twi se chwng thansa wngnani belai belai kheno dorkar wngjak tongo. Hambai. Chwng teibo saimano, chwng oro achuk twtwi phano chwng saiman ble je saithang hwnkhe oro je montri, tabuk hasteni montri o tongnairok. Certificate bongni Christian certificate no chiri khibi siri bongni. Khana no Hindu hapkha hinwi borok saklai de mano. Sukla Charan no swngdi. Bo to Baptist. Chini Bikash babu to agi Baptist tongo, to Catholic wngkha, tobo to Christian ble. Patal Kanya no swngnai bri. Bo tabuk se, mane bo hai gur Christian ha saka khe kwrwi ni aphuru nukmani. Tabuk se aro Jonojati Morcha, age tamo khe Vice President BJP ni wngma bai se, aro yapha khoroksa khoroksa wngwi tongwi o. Durga Puja rogo. Jibono kuno kwrwi. Swngnai bri, nini Kobita no swngnai na Kobita no? Kobita ni certificate no age check khai nai gadi. Bidyut no swngnai bri, nwng aro nwng sakai nwng lak. Tini reaction rithula borok, borok pal miliwi reaction rithung. Omo hai kwbangma tongo. Bong netarok bisingo borokni hai borok kwbangma tongo je borok Christian, kintu bong bukhuk borok khe chup, ekdom thujak hai. Borok khe ekta kok saliya, borok hai borok kaham ha saka tai kwrwikha, ha bo saliya, na bo saliya. Ha sakai no bipod, na sakai bo bipod. Nwng aswk se dhormo no Ishwar, o Kaitor, phung hai kheno suru, Bible puru. Borok buini se bisi Bible puru khorang khoroktham nukmani. Borok sanan rok, "O Kaitor, mo tamo wngkha?" hinwi. Je borok chaya nwngyai Robbar o hwnkhe borok kono kisa fasting prayer tongo. Ham abo nangmani kok, kaham kok. Kintu borok le bahai khe sojjo khai tongo ano. Chini bwrwi rok tabuk North East ni bwrwi rok All India ni kwbangma sohor bujak tongo, tokjak tongo. Suroksa bo suroksa. Oro bo nini Biswajit Debbarma butharjakha. Oro bo nini koyek din age se Kumarghat o chini bwrwi rok bwswk joto kuthumwi bujakha. Jonojati suroksa. O suroksa ni kok khe tamo kok saliya. Robi Liton butharjakha, o suroksa tamo chwng tak poino bichar maya. Suroksa, jonojati suroksa. All India borok tamo kok tak tisaliya ang. Chwng majority ni minority wng thangmani. O kok no khe tang borok. Tang Jharkhand ni o borok a MP hinjaknaisa tangwi bo ekta kok saliya. Sudu batil ma khainai hinwi sai tongba. Obono chaya. Chwng hamyani san thangya, tini tangwi o kok ma sakha ma, nini, ano nini, bo je jonojati dol jara khainai rok bisingo borok bo tongo hwnwi se o kok o bumung ma khuo. Ang no norok bo nokni bukhuk twi persidi, sasidi, amtwi ta sadi hwnwi sasidi. Hwnkhe no clear wngkha le, suja kok, suja la. Ahai rok kha. Thank you, sir.